So like this now, I go just stand up, dey bounce. I go just dey think of wetin I wan do sef, wetin I wan do like this. Abi make I go borrow money? Kai, tomorrow I go go borrow money. I go go borrow 1,000 naira, make I start pure water business like this. Kai, oh, make I comot all the shame wey dey my body. Wetin dey sup? I go comot all the shame wey dey my body. I go just start dey sell pure water for head tomorrow. Tomorrow na my new card be that, because I no understand.